Бо хүнде силер чүүден эң-не коргар силер? Эптежип өлээринден. Уругларым ам-даа чаш, сурактарым-ла чүге-ле мен анаа бо мынча хөй кижилер аразында чүге мен ишчилеп алган чыл дээштиң. Ол аарыгны чыпшырып каан партнёрум элээн үр аарып турган болуп турар. Боду билир турган. Боду билир турган, ынчалза-даа меңээ чугаалаваан. Камнаныр, партнёр-биле кыс херээжен чорук кылырының бетинде эки билип аар болза эки аан, ол кижи мээң бе, мээң эвес бе дээштиң. Кыс-эр чорук болу-даа берген болза, камгаланыр, презерватив-биле кыс кижиге бодунга-даа чоруурга, ол ам ыянчыг эвес аан, чүге дизе бо 21 чыл, век болгаштың. Эки шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. 20 дугаар чүс чылдың хамчыктыг аарыы деп санаар СПИД аарыы кижи бүрүзүнүң чуртталгазын 180 градуска дээр өскертип деп болур. Ынчалза-даа эмчилерниң болгаштың бо хүннерде-даа болза аарып турар улустуң чугаалап турары-биле бо аарыгны чеже-даа диагнозта салып-даа каарга, бүрүн чуртталга-биле чурттап болур кадык улус ышкаш. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы бо аарыгны эдилеп чоруур, сөөлгү 3 чылдың дургузунда эдилеп чоруур бичии кысты чалап алган бис. Ынчангаштың Айлаана бистиң-биле болгаш көрүкчүлер-биле аарыгны канчап тып алганы база канчап чурттап эртип чоруурул, канчаар, кандыг бергедээшкиннер таваржып турарыл, база кайыын күштү ап ап турарыл, иштики күштү кайыын ап ап турарыл деп мындыг айтырыгларга харыылаар, бистиң-биле бо бодунуң чуртталгазын үлежир. Экии, Айлаана. Бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бир дугаарында мээң айтырыым: канчап аарый берген ирги силер? Аарый бергеним дээр болза, эр-кыс чорук таварыштыр аарый берген мен. Аарый бергенден бээр безин элээн үр үешти билбээн мен. Иштелээрген түңнелинде анализтер дужааштың, ынчан аарый берген деп билип каан мен. Ол аарыгны чыпшырып каан партнёрум элээн үр аарып турган болуп турар. Боду билир турган. Боду билир турган, ынчалза-даа меңээ чугаалаваан. Ол чуртталгаанымда ханам эм безин ол үелерде ижер-ишпес ындыг турган хевирлиг кылдыр билдим, чугаалашканывыс түңнелинде. Оон ам мен хүлээнип алганымдан дээрге база элээн үр хүлээп алган мен, база медика берге болган, хүлээп аары. Аарыг деп, ВИЧ деп аарыгны салыптарга эмчилер бе, кайы хире элээн үр дээрге, кайы хире үе иштинде хүлээп алган ирги силер? Ханам 2 хире чыл деп болур, 2 хире чыл иштинде хүлээп чадап турган мен. Шуут сактарым-ла чүге-ле мен анаа бо мынча хөй кижилер аразында чүге мен ишчилеп алган чыл дээштиң. Ыглап шаанга кирген мен. Өлүксүнчүг уур чорду, шуут шынын чугаалап тур мен. Ынчалза-даа ажы-төлүм бодапкаштың, ынчаар болзумза кайын боор, уругларым бар шей дээштиң туттунуп, хүлээнип алганым ол-дур. Уругларыңар кайы хире ирги? Уругларым школачы, ийи-даа кижим бар, артканнары бичии, чаш. Аарыгны хүлээп аарынга, оон аңгыда улаштыр силер эмненип, ана бүрүн чуртталга-биле чурттап эгелээриңерге, силерге кым дузалажып турган ирги ол үелерде, эге дээрезинде? Кым силерни деткип турду? Эге дээрезинде чогум примерно 2 хире чыл иштинде бодум деп үнүп, хан эштерим-биле үнүп, бичии хан олар-биле сеткил-хөңнүм үндүр чугаалажып тургаш, бодумну оожургадып алган мен. Билир эштерим хан ам ынчаар сен амыдырал-чуртталга мындыг чүве, харын-даа эмнериңни ижип турар сен дээштиң, хан база чагыг-сөзүн берип турган. Ынчан хан бодум оожургап, шын чугаалаар болза, чогум эгезинде шуут эмнер база ишпейн турган мен, чүге дизе каяа-ла мен деп база дөмей-ле ындыг айтырыглар тургустунуп турган. Ам где-то 2-3-даа ай иштинде ынчаар Шын эвес дийин бо дээштиң, черле хүлээвейн турган мен аан. Оон анализтерим дужаарымга-ла багай-ла боор, багай-ла боор. Оон агай ынчап тургаштың, оон ам кижи шуут шаг чокталып, иммунитедин баксырааштың, туруп чадап, кыштап чадай берзимзе, канчаар мен дээштиң. Ынчан ижип, бодумну абыдап, шаг үезин сагып, ынчап тургаштың эмненип турарым ол. ВИЧ аарыының дугайында медээни кайыын ап турган силер? Эмчилер силерге чугаалап турган бе азы бодуңар интернет четкизинден көрүп турган силер бе? Интернет четкизинден көрүп турдум. Эмчилерниң чугаалаанын бодум билбейн, улустуң дылынга харын ам тайылбырлаары белен огуй, ол улустар эмчилер болгаш. Мен ол сөстерниң утказын интернет аарыштыр тып алгаштың, ол утказы мындыг чүве, бо эмниң утказы мындыг чүве дээш, ынчаар билип ап турган мен. Оон эмчилерниң дузазы база хөй берип турган, бо аарыгны мынчаар эмневес болзуңза, мындыг боор, последствиязын айтып берип турган. Ынчаарга аарый берген-дир силер. Бодуңар хүлээп апкан силер. А силерниң бодуңарның кадыыңарның талазында өскерлиишкиннерни эскердиңер бе, кандыг? Хронический аарыгларга дээр чорду. Эскерериң бе? Хронический аарыг дээр болза, мээң болза ам бо бүүректеримде, оон соонда ижин баарар, ижин баарар ындыг-ла, эм ижерге, дөмей-ле ижин баарга дээр, бүүректерим отказтап, чалай бээр чорду, ыжар, оон ам женский талазынга база дөмей дээр чорду, эскерериң бе? Яичниктер аарый бээр, матка база харын ам шимчеп турар бе дээрге база харын ол чиик эткен соонда база ындыг бе, шимчеп турар ышкаш ындыг байдалдар база тургустуна бээр чорду. Ол дээрге эмнериңерни ишпейн туруңарда бе азы ижип туруңарда ындыг боор-дур бе? Ижип турар үемде эскерериң ындыг болду. Харын ол аарыгларның күш четпейн турары бе азы угуп чадап турары бе деп бодаар чордум. Ынчангаштың ол хронический эдилеп турар, эмнеп турар ол аарыгларымга дээп турар дээштиг болуп турар. Айлаана, сактып көрүңерем, силерниң чуртталгаңар ооң мурнунда кадык тургаштың, база силерге бо ВИЧ деп аарыгны салыпкан соонда чуртталгаңар канчаар өскерли берди, деңнеп? Деңнээр болзумза, кандыг-даа өскерилге чок. Ол-ла хевээр мынчап чурттап чоруур-ла-дыр мен. Ол-ла хевээр ажылдыг, ажы-төлүң, ада-иези бажыңда, ада-иемниң, төргүл-төрелимниң дуңмазы, угбазы, уруу болуп мынчап чурттап турар-ла-дыр мен. Чогум анаа ынчаар шуут өскерлиишкин дээр болза, өскерлиишкиннер чок. Ол-ла хевээр мен. Чүү деп бодаар-дыр силер, Айлаана? Дыка көвей таварылгаларда ВИЧ аарый берген улус дээрге наркотиктер ажыглап турар улустар, оон аңгыда кайы хамаан чок харын эр-херээжен чорук-биле таварыштыр бо аарыг база дамчып турар болгай эле. Социал деңнели куду улустар деп бе, база специалистерниң демдеглеп турары-биле мындыг. Ынчаарга силерниң бодалыңар-биле кандыгыл, бо аарыг кижини шилип алыр бе азы аарыгны кижи боду шилип алыр ирги бе, тып алыр бе? Ам бо араттырыгда мен бо именно бо аарыгны деп бодаарымга, мен бодум шилип алган деп бодаар-дыр мен. Бо партнерумга душпаан болган болзумза, мындыг аарыг-биле аарый бербес турган болгай мен, кадык боор. Ынчангаштың мээң бодалым болза, бодум шилип алган мен. Бодум шилип алгаш, бодум эртип турар. Ынчаарга өске-даа таварылгаларда улустар колдуунда боттары шилип ап турар шей. Боттары наркотиктерни ажыглап, Ийе, ам улустар боттары последствиязын билир турган шей. Ол наркотик, ол тыртар, чашпан, сыкыртыр дээштиң, бо психотворный таблетка эмнери дээш, улустар ол эмнерни ынчалдыр ижип, улаштыр сыкыртып турарга түңнелин билир улус ам ижип турган болуп турар. Ындыг аарыгга таваржы бээр мен дээш билир турганнар. Таваржы бээр болур. Ийе, таваржы бээр болур. Ынчангаштың. Ынчаарга бо чылдарның дургузунда силер бодуңарга кандыг түңнел кылган ирги силер? Көрүп турар көрүкчүлерге чүнү сүмелеп болур силер? Бодум түңнел бодалым болза, кадыкка хөй кичээнгей салыр, эмнерин үспейн ижер, ам бо амгы үеде чурттап турар чаңгыс чер чурттугларның бо чагыыры болзумза, камнаныр, партнёр-биле кыс херээжен чорук кылырының бетинде эки билип аар болза эки аан, ол кижи мээң бе, мээң эвес бе дээштиң. Харын ам болу кыс-эр чорук болу-даа берген болза, камгаланыр, презерватив-биле кыс кижиге бодунга-даа чоруур. Ол ам ыянчыг эвес аан, чүге дизе бо 21 чыл век болгаштың, кижиниң бодунга-даа турар болза, ол ыянчыг эвес, кижи бодун камнанып турар болган соонда, чүгле эр кижиге турар боор эвес, эр улустар ынчап ам сатпас, херекке албас база болур шээй. Ынчангаш кыс кижи ам боду камгаланыр дээр болза, ол-дур презерватив ап аар. Ам ижер эмнер дөмей дуза чок боорга, дем лишь чүгле бодап турарың, чүгле презерватив камгалаар. Ындыг аарыглар, венерический аарыглар. Бо хүнде силер чүүден эң-не коргар силер? Эът-дежи көвүдээринден. Уругларым ам-даа чаш, оларның ам куда-доюн эрттирип, база бажың-балгадын, ажы-төлүн тудуп, нянькалаксаар-дыр мен. Ынчангаш ол үелеримге чедир чурттаар дээштиң камнаныр, эмненир. Эмнээшкин үспес. Эмнээшкин үспес. Кызып тургаштың, эмчилерниң ажык чугаазын дыңнап, берге айтырыглар тургустуна бээр болза, сүмеден айтырып, чажырбайн, ана ишти-хөңнүңге чыгыы берген айтырыгларны бистиң бо эмчиге-даа четкештиң айтырып, сонуургап билип аарывыс артык эвес. Чамдык улустар ВИЧ деп диагнозту салыптарга, чыл-чылы-биле 5, 6, 7, 8-даа чыл иштинде хүлээп албайн чоруп турар боор. Силер канчаар алдынар болза экил? Бир эвес диагнозту салыпкан дижик. Салыптарга канчаар бодун алдынар болза экил? Кым-биле сүмележип, кымга баар болза экил? Аргалыг болза, часкаан турган аажок чоруур. Бадылдаарга шуут алза кээр. Хүннү бодааштың, боду бодунуң честезин билбейн баар. Ынчангаш ындыг үелерде ажык чугаалажыр болза, кижиниң бүзүрелдиг эш-өөрү, кижиниң чажыт-сеткилин шыгжап аар эш-өөрү-биле сүмележир. Ада-иези бар болза, авазы иезинге чугаалаар. Ам шын-шиитпирни бир болза чугаалаар, бир болза ол айтырыгны харын аргаларын тыппар. Оон ам психолог силерни дыңнап аар, сүмезин кадар, ыглаар болзуңарза, ыглап ап болур силер, сагыш-сеткилиңер ындыг чугаалап аар. Ону чугаалаар-дыр мен. Четтирдим, Айлана. Бистиң студияга келгеш, бо айтырыгларга харыылап бергениңер дээштиң, бодуңар кортпайн, ыятпайн чугаалап турарыңар бистиң бо чугаавыс өске улуска база ажыктыг боор деп бодап тур мен. Кадыкшылды күзеп тур мен силерге. Четтирдим.